Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano mwa chunayi ndi wireless yakanema ya Times. Ndine Brian Banda kukulandirani programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi Rainbow Paints. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, bent orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mprogramu wi madzulo ano ndi Nthanda given Khumbanyiwa amene akhala kulankhula makamaka mavuto ambiri amene amakumana nawo anthu a mchigwa cha Shire. Pamene ripoti likunena kuti achinyamata alipo ambiri, anyamata ena akudzuka kuti adzilankhula pa mavuto amene timakumana nawo mdziko muno. Ndikulandireni amayi mwatilemekeza kwambiri, takulandirani kuno ku Times. So zolankhula zanu zafika patali, TikTok, Facebook. Choyamba ndikudziweni ndinu ndani? Ine ndi Nthanda given Khumbanyiwa. Ndine mwana wa chigwa cha Shire Valley. Ndipo kumene kundi kwathu Brian. Padakali pano ndimakhala ku Lilongwe. Koma komudzi ndi Nsanje. Sanje? Yes. Okay. Ndiye chifukwa chani munaganiza kuti mudzilankhula mwamphamvu za mavuto akumene Nsanje? Brian, mavuto aku Shire Valley. Shire Valley. Shire Valley. Ndikakhala ndunena Shire Valley, ndikutanthauza chikwawa Nsanje. Okay. Nde sindufuna kuti ndisiyanise koma ndizitchula Shire Valley for ndikutchula onse awiri pakamodzi. Okay. Brian, mavuto a Shire Valley anayamba kalikali. Okay. Ineyo ndidakali mwana mwinaso ndisanabadwe. Okay. Nde ndinakhala ndikuona moyo uja momwe umawawira, momwe azibali athu amavutikira. Ndimakhala beni mwazifunsa mafunso kuno kuti ndokuti pa zaka zonsezi solution ni sikupezeka. Komanso ndingatani ineyo ngati mwana wa Shire Valley kuti mwina kwathu kuno vuto ili litithane nalo. Okay. Ndi pamene mwina anthu anayamba kuona ma videos anga ndikuyankhula pa TikTok, pa Facebook. Ndikuwawidwa kumene kujako Brian. Kuwawidwa? Kwambiri. Ndimakhala ndikulira ndikamayankhula, ndimakhala ndikulira chikulu. Chifukwa mavuto waja tabadwiramo tikukulamo koma solution sikupezeka. Okay. Ndiye kumakhala kumene kujako ndikufuna solution kuti mwina Shire Valley 2 to 5 years tikambe nkhani zina. Ndi chani kweni mavuto amene ali ku Shire Valley amene mukumana nawo ndi otani? Shire Valley tili ne mavuto ambiri. Ikakhala nkhani yosefukira madzi ndi chaka. Ikakhala nkhani ya njala Brian ndi chaka ifeyo timadyedwa ndi madzi ndipo madziwo amakhala kuti timaluza zinthu zofunikira kwambiri kwa ifeyo. Okay. Ikakhala nkhani ya maphunziro ndiona kuti nkhani ya tiyambe limodzi. Nkhani ya madzi ndi vuto bwanji? chimachitika sikuti anthu madzi muja kamakhala Brian amakhala kuti madzi aja amasangalatsa. Koma ifo chonena kuti Shire Valley imaponderezedwa. Ndikanena kuponderezedwa noti simapasidwa zinthu kukozoyenera kuna kuti anthu aja ngachoke madzi muja ndikuyamba kwazimira pauka. Chifukwa kunapangidwa ngati madzi ajano anangokhala anthu chawo choti amapezerako ndalama
mwina undivese road amachita kukhumba kuti madzi aja kushire kujata pangaso cholinga kuti wajapezeko kanga chepe koma not kuti athandize munena kusefukira okay. So madzi muja anthu akamakhala umakhala kuti ena amaphasomba amene muja ena amalima amene muja so ndi life yonena kuti ambiri takula nayo kuluwo kuja tiphasomba zija kambatata kaja tiphika ngati sima moyo kutani ukupita so life yomwe anthu ena amakhala kuntunda kuno ndiona kuti ambiri sanaphunzisidwe ona kuti kuntunda kuno kaya timasaka ndalama kupeza ti mabizinesi kuti tizimire padoka nde ikakhala nkhani ya madzi ndi vuto lalikulu kwambiri kushire vale ndi vuto yomwe ifeyo chaka ndi chaka timakumana nayo komano solution simabwera sakuti amatenga anthu kuti achoke ku madziko kupita ku mtunda ndi akuti amabwereranso Brian ndikutenge pano ndipite nawo ku South Africa ningokusiya ku bus depot ndakuthandiza ndizomwe zimachitika anthu aja amatulusidwa m'mazimu ndizoona akatulusa m'mazimu akasiya ndi pa skulu kandi pa ground pena mbake ndekuti wiki imeneyoyo kumakhala amabungwe anzathu abomawa bwera jambula Brian anthu aja mangosowa osaonekaso ndi anthu aja aboma ndipo boma amabungwe ndi nthawi mwina ifeyo shire valley timatha kuona kuti okani anthu amatiganizirako ni nthawi yake okhayo madzi akasefukira ni nthawi imwe mwina boma imazati opaja kukuli anthu kaya mabungwe akukuli anthu you know it's a sad thing kuna kuti ngati kuli district yomwe inadalisidwa ndi mabungwe ndi shire valley koma palibe chomwe chimasintha so anthu aja kufunika civil education mwanyamula madzi uja mwasiya pa ground paja mwasiya kandi pa school paja azitanipo akwene aphunzitsidwa ma business akwene aphunzitsidwa ntchito zamanja zonse zija sizimachitika as long as kwabwera tizaya kudya tija 2-3 days akatero anthu aja masowa bora ajambula zithuzi kuti kusanje madzi avuta kusanje anthu ena apita ni mazizi weto zapita they are good to go suzori muzayimbikiza kuti zimene zija zimachitika chaka chonse imankha for the meantime as long as atenga zithuzi aonetsa dziko diwo anapita kusanje nkhani mathera pamenepo moti anthu aja sakuthandizika Brian anthu aja sakuthandizika sinovotena apatsidwa mbuzi ena akupatsidwa zochita zosiyana mabizinesi akati kulibe mabizinesi kulibe ngati mwina project so far yomwe ndimaona ngati ikukakamirabe ndi yantukula pakhoma sindikudana naye project Brian understand me koma ikuwona ngaso anthu kuti akukanika kuyimira pauka yantukula pakhoma ndrama ijena mabasidwa ndi 70,000 ena kandi 100,000 anthu aja akwene aphusidwa kupanga ndrama pauka they need to be independent sono ti ndrama tija akangoipeza makhauti ndrama isi taranti amakagula kasi kumene ndikanyama you know zimzona kuti akhala nthawi alasanaje akagula ndikasiripasi kandi chani yet anthu aja kufunika ndithu aphunzisidwe kuyima pauka kuti iwo aja ndrama athopanga pauka kuli ma business aphunziseni ma business aphunziseni ntchito zamanja chifukwa even panopa 150,000 si ndrama inoti munthu ngamane kuti angadye mwezi wonse watundu kapena chaka chonse chatundu zosatheka ndakamane mbuzi even ma project ambuzi Brian nzapaka mwachabe ndiye vuto la kumene ku Shire Valley ndi madziwo njalaso kuponderezedwa kwambiri ngati kuli dera lomwe limaponderezedwa pa china chilichonse ndi Shire Valley Brian zitukuko zina zomwe ife timaona ma district anzathu ife tilibeto timazionera muliyenda mwino 40 ena facha ntchito ena ma business tikaenda kani kwatha kwanza tukunoso
kuli chonchi. Brian ife even ma school oti secondary school tilibe school ono oti tingayime paguwa kumanyadira oti ndi secondary school. Secondary school bizoti mwana kuphunzira wa form 2 wakhala basi olo desk libe kuja Nsanje mwewo. Yes. Oh, Nsanje secondary school kuli ma desk. Nyajire Nsanje secondary school yonde. Brian wajira bwino chula za Nsanje secondary school. Nsanje secondary school sili mwa secondary school ilibe even ma desk olongosoka. Kulibe mabedi olongosoka amati ndi boarding school. Even ma toilet amene sali mone sili fit kunena kuti ndi school secondary school ya boarding. Ana kugona pazisakasa. Even mattress kulibe. Even kitchen ya Nsanje secondary school kulibe. Mpanda kulibe mpanda onangwingidwa kutsogoloka. Oh. Sili mwa secondary kuli Bangula secondary school. Sili mwa secondary school tili ndi Ngambo secondary school. Zonsezo ndi zinthu zonena kuti ndi maina jabe popeza kuti mbuyomo analidi ma school koma panopa sizili mwa school. Even panopa if you check education level ya Shireva very poor for years now. Tilibe ma school olongosoka tilibe materials okwanira noti school kwathu kuja ndikumapita patsogolo zimandililisa zana I almost cried. Kuona JC performance ya Chikwawa ni Nsanje very poor. Dzana kukabwera malizasi IMC. Chikwawa ni Nsanje poor. For how long zikhali zimene zikuchitika ushilivale. Timaona tu ma secondary school obeba abo maso ndithu sili kugamba za ma private school. Ife wa Shilevale tinala kwacha kuti zimene zilipo. Chifunga lili nkhani yonena kuti misonkho ife siti madula maudzu Brian. Dafeso timadula misonkho. Ndaye misonkho ya thuso ya Shilevale tufuna tidziona kuti okay nafeso chabwino ichi chokha ichichi boma ikutinganiziradi. Koma kwathu kuja Brian kumafunikira nthawi ya mavoti mumadziwa? Oh. Kumafunikira nthawi ya mavoti. Basi. Kuti atani mavoti. Anthu avote awine basi. Oh. Koma akangowina aya zatha. Mukuganiza kuti mwayiwalidwa? Ndikuganiza ngati. Anatiwala. Osati sunduganiza Brian. Anakuyiwalani? Anatiwala. Koma no sinthawi ya kampeni yake. Atikumbukira. Ndithu. Ose aja anasowaja panopa mwaona upita ushilevale. Ndiye kuti ngonaso ndi vuto lalikulu limene makhala nalo kumeneko. Ngona nde anthu amakhala akulumidwa nthawi zambiri Brian. Anthu akhala kuluza miyoyo. Chifukwa kuti mmadzi muja makhala akasaka zakudya. Mene muja makhala nyika zili ngati mbadada. Oh, madzimo. Madzi dzina lake nyika. Nyika. Okay. Nde koma kumapezeka kwambiri ndikomwenso kumakhala ngona. Nyika yama kuta ndiyani. Zili ngati mbadada. Okay. Amakaphika. Ndiyani. Koma sizo kuti ndizakudya zona kuti munthu ungamanya diro tokudya to Brian. Zima wawa zakudya zimezi. Zili ndi khambi. Akakhala kuti even mwana wang'ono mwadyetsa. Even toilet imene imavuta. Koma ifo chonera kuti njala yavuta kwambiri. Anthu ajama kazikakamiza beko alowa m'madzimu choti. Aulowa mpaka pano. Pano pakulibe chilichonse Brian. Olonyika yonse. Zinatha. Oh. Pano zafika anthu amapita mchigayo kukatola ufa kuphika. Chifukwa kwathu pano bigini yachimanga ili pa 8,000. Bigini? Kuka 5 liters. Oh, ili babwa? Pa 8,000. Okay. Ndefu swanga kumakha kunena kuti kodi pamene tifikire November ziyenda bwanji. Chifukwa kuti kwathu pano pa Brian. Madi makindotseka tu. Sindikudziwa kuti ndilili adi makina tsekulidwa. Chifukwa pakati apo bola inasekulidwa ndi apo boma kupokha pa Nsanje. Osewa mbali za mapita pa boma paja. Panonso pa boma paja patsekedwa. Ndeti muganizire munthu okalamba 8,000 ayipeza kuti. Ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Chifukwa chonera kuti Shilevale kuli ngati kudzala basi. Vuto la
sukulu mwakamba vuto la chakudya mwakamba ndi panali mwaneso pa nkhani yang'ona vuto lina limene mmakumana nalo kumene kuku ndiya misewu tili ndi vuto la misewu kwambiri. Msewu wa East Bank, okay, tili ndi msewu wa Jabananga, okay, msewu wathu omwe wa M1 umaduka pafupi umatha kuduka lo malofalo like last time panaduka bridge ya Misoforo which up to now bridge sinakonzedwe yayo mpaka bridge panaikidwa temporary bridge. Okay. So temporary bridge inaikidwa ya Matabwa finally bridge ya 2 lane. Okay. Pano ndi bridge ya 1 lane koma ya Matabwa yode amachita odikira ambali aduse. Okay. Awaso aduse. Nde bridge imagwedera kwambiri Brian. Imagwedera. Koma chomwe chimakhala chomvetsa chisoni bridge uli ngati moyo wathu waifira. Chifukwa bridge yomwe mpoti madusisira ma business. Bridge imene ndimwe madusisa mankhwala. Chipatala cha Sanje ndiye choji kamva kuti ife izizi zatikulira. Tikuyenda thamake ku Queens. Njira yake ndiyo. Okay. Ndiyo mwe kuma Brian temporary bridge inaikidwa silero. And bridge inaduka limodzi ndi amblanta ya pambayani. Kodi ina zinaonekana ndi Cyclone Freddy. Yes. Okay. Up to date bridge yeyoncho. Chifukwa mabayana anakonza tala sadati. Chili chose ndipo smart. Ndipo smart zina zokongola zija. Zona Koma ifeyo tinangozidoti kukubwera ma contact. Ndipo ndinamva kuti ma contact anapita wapanga survey pamenepo mpaka pano kulizi. Ndi makano suzu kodi project ikuvuta pati. Third party project itu ili mu constituency ya minister. Amadutsa batipo? A minister nda? A minister baya. Okay. Ndito. Koma njira yawo ndi omwe. Amadutsa pomwe. Akamapita constituency wawo njira yawo ndi omwe. So idakali 1 lane yomweyo. Idakali 1 lane yomwe. Ndio tochokera ukwadzidikira. Adikire awadusi. Mati bridge yodzina kija? Pamene parundi pa Misoforo. Pa Misoforo? Yes. Okay. Ndedili ndi bridge ya Ntayamoyo. Bridge imene ili pa Bangula timatu. Imene yo ndi bridge not idati yakonzedwa. That's the easiest way to zitukira ku East Bank. Okay. Bridge imene ni nkhala kale. Tikasiya bridge imene tili bridge ya Jabananga. 4 years. Inango yambidwa ndikungo imisidwa. Ya Jabanangayo? Ya Jabananga. Ya Ntayamoyo? Inde pano ni nyanja. Mukakamba nkhani ya Ntayamoyo ni nyanja Brian. Pano timakwera ngalawa kupita mbali. Imsatero. Ndi nyanja yo nina kuti ifeyo tikafuna kuti tiduse sanga tipite ku East Bank. Ifeyo timakwera ngalawa. Pamalo poti panali bridge. Ndikamane na Brian kunena kuti Shire Valley imaponderezedwa. Mundimvetsetse. Ifeyo Shire Valley timalonjezedwa zinthu. Ma project zomwe ndatchula ma bridge. I can tell you kuti zinachulidwa apo ndithu koma zaka zikupita. Olo kwaleka olo chisulo chimozi olo cement kulibe. Which pena ndimona ngati kuti mwina kapena mwina ifantha kusanje ndogona kwambiri kapena chimachitika ndi chani kuti ifeyo timaonedwa motani. Chifukwa ifeyo timaonedwa kuti sitimawerengeredwa kuti tili mbali mozi ya Malawi. Chifukwa yonera kuti uku kuli mavuto adzaoneni. Ndi mavuto onena kuti otitayamba lero tichezera Brian. East Bank nsewu ndikunena ndi bawo. Bawo erenire nilija nsewu nakumbikilatu suli mwasewu. Koma ni nsewu moti anthu amapanga ma business kwambiri. Koma mayendedwe ndovuta. Nanje nkukangogwa mvula nde kumakatererade.
kumakhala magali molume kuchako wiki aukanika kudusa fonese warani waunongeka. So tikakamba nkhani ya Shire Valley ili pa mavuto azo. Koma ena akhoza kutsutsa kuti sakuti kuli Shire Valley transformation imene awupanga zinthu zoja za ulimi madzi adzifika mmadera adzitire Shire Valley transformation. Sizochitika kumeneko boma lake lomwe. Akamanena kuti my invisible project. Invisible? Ine ndi machula choncho. Brian, Shire Valley transformation. Sina kambidwe liloto. Inani mbagalikali. Kuna yamba project. Mwina project omwe ndinaona kuti ndiya railways. Koma railways anopo inaima. Okay. So mukunene yothira. Yanjanji idaima? Njanji inaima Brian. Okay. Koma ndikunena ichi zithunzi timadziona mpaka kutaone kuno. Wali kuti zithunzi Shire Valley transformation amadulumizira zithunzi wali madzi akuyenda chiyani nzabota taendelea akakonetse mukafuso kuti so far this project ma project so mukunena anaima kalikali ulibe chomwe chikuchitika mwina makanalo okhawo ndamanayikidwa kulibe makanalo makanalo panaona makanalo pali chinaso chomwe anakuonesa ndingati kupatula kanalayo pali china palibe Brian ndi zinthu zongoyankhulidwa zapakamwa. There was a time kunayankhulidwa kunaya kuti kumangidwa sewa East Bank timangaso sewa East Bank wa Chabanaka. You know inali nkhani yokoma kwambiri mwimanga chifukwa ndi misewu omwe ife imatisuwesa mtendere. Okay, imene yoyo. Okay. Come up to now. Brian palibe. Ndemi nadakali pa still on paperwork. Chifukwa so banda cha kwamba si umene onde West Bank. Okay. Sama auchula kuti banda cha. Kumene koko Brian ndikupereka dzina la mwana mimba palibe. Chifukwa ineyo kumbali yanga ndinaona ngati kuti mwina maina awana kachulidwa nthawi kutsegulira sewu. Asachulidwe pano pali chinthu chonse chipalibepo ya. Okay. Izizi zimachitika nthawi za nthawi. Ikakhala dzina gwanda cha kwamba sikoyamba kuitsidwa ntchito. Okay. Kunabweranso project utafuna mange ngati chiliza. Yeah, Musolia. Yes. And the project yake inali yabwino kwambiri. Kwa sada yambe kuje ni Musolia. Kulibe chomwe chikuchitika. Palibe. Okay. Up to date. Imene ikakhala imene nde akuti dakali pa paperwork. Ya Musolia. Ya mwina itenga 5 years. Okay. Chifukwa project imene mwina so ndiyo mwina yambilira before yasewu. Okay. So misewu imene itatchulidwa kuonera kuti ikhala gwanda cha wamba highway Sidigmia highway. You know those people were heroes to us. And amina jawo ndona kuti ifeyo kwathu tikamaona timadzota anthu ena ake nthena ake mbendera Shire Valley ananyamuka. And anthu ake timanena atiwo gwanda cha kwamba and let Sidigmia. Yes. Koma up to date kulibe chomwe chikudziwika kuti ka project imene idzayamba liti kapena idzakhalapo kapena msewu umene ifeyo tingoyiwala. Ndiye kuli bwino zinazi tisamauzidwe chifukwa kwina kuti zayamba kumafusana kuti project mubwera nayo ikuyamba liti adzinena po zatsekulira atamanga kale. Okay. Kuti ifeyo lero ndikusegulira project ndipo dzina lake ndikulipasa chakuti apo poti ziyendera limodzi chifukwa papa makhala tisiya ninja la chitukuko.
Mondo kuzira Brian wana kuti ku Shire Valley kulibe chitukuko cholozeka choti Shire Valley we can be proud of now. Okay, ifeyo kwathu kuno tili ndi sewa bwino, ayi tili ndi zipatala zabwino, tili maskulu abwino. Brian tilibe timazonera muliyenda. Nda akabwera chonchija timakhala mbinjala jonena kuti ichi chibwera liti chiyamba liti. Mwina kuti kwathu kuno kusinthako. Ichi chikabwera chitipindulira. Ngati nkhani ya sewa ndani nkhani ya business. Yeah. Ndinaona kuti kenoti ni business omwe anthu akwathu amapangira zitithandizira kwambiri koma up to now kulibe. So mukufuna kuti boma likuthandizeni motani kumeneko? Right. Ikakhala nkhani ya boma. Shire Valley need to be empowered. Kumene kujago even kulapira ma factories. Tilinde Shire Valley rifeyo Shire ocha. Madzi amango pita 24 hours 1 to 30. Kumene kuja kufunika ma megafarm. Ma megafarm amene wikidwa area zina amene okhala ku Shire Valley kuja. Tilindi malo akungokhala Brian. Ndizochitisa manyazi ndizokhumudwisa kuti chaka ndi chaka anthu amakamba za njala ya ku Shire Valley. Koma ku Shire Valley kuja madzi akungopita. Chimavuta ndichani kuika ma megafarm umene kuja. Kuika ma factory. Even adanoti lero apa ma hectare ife lizilima chimanga. Hectare tizima kandi mbaratesi ndizotheka una kuti Shire Valley ja throughout the year itamapanga supply chakuja malawi. Ikakhala nkhani ya ziweto Shire Valley ndizotheka fana ndikwazi weto kale kumene. Koma zonsezo zikukanika. Ngati tili ndi zinthu zolozeka mwina ndi love ndi preskin. Ngati love cha malima mizimbe chaka chatunthu kuli bwanji faini yake. Chifukwa ikapangidwa empower anthu ena apezeka mwina ma factory ajabwera ma mega farm ajabwera anthu ena apeza ntchito. Yeah. Sizoti anthu adzingokhala. Moti kumene ma mega farm sinayambe? Kulibe Brian. Kulibe mega farm. Koma I believe pa Shire Valley transformation imaja ilipo. Koma kulibe. Ne Shire Valley boma likwene kuti iliganizire kwambiri. Ndi dera yomwe ikusowekera kupangidwa empower. Yeah. Ikufunika kunena kuti Brian, it's sad. Muna dandaulaso za response ya COVID. Chidachitika nchiyani? Brian, ikakhala nkhani ya COVID. As I said, unena kuti ifeyo tilibe ngati zipatala. So you know kuti nthawi ya COVID ja anthu amene nakuti a COVID kwaoka. Anthu amene ali bwinobwino kwaoka. Ifeyo zimene zijazo materials zona kuti tingathe kuwapatula anthu a COVID kwaika kwaoka. Simakani. Okay. So zinapangabe affect kwambiri dera licha. Okay. Kunena kuti zipangizo zenizeni zachipatala zomamenera kuti agwiritse ntchito nthawi imeneja analibe. Even kusanja amatokhala mwezi tumakwala kulibe. Koma that period it was something else. Yeah. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Nthanda given Khumbanyiwa amene ndi activist akumakamba kwambiri za mavuto amene ali ku chigwa cha Lower Shire. Akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints. Tibweranso posachedwa hapa. Wow. I think K-Pitch looks amazing on the wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.
mukuonera program ya Times exclusive ndi Nthanda given Khumbanyiwa amene akumenyerera ufulu wa ku Lower Shire Shire Valley matero Yes. Okay. So pano ku Lower Shire ku mwanena kuti kunabwera kunakhalako agwanda chakwamba asidikimia ndiena atsogolera amene muli nawo pano sakufika pa anthu amenewa ayi chizungu chake ndinganene kuti they have failed Shire Valley. atsogolera pano amenewa Yes. palibe wina amene akuoneka kuti akupupapupa I had hope mwa ena ake koma ali kutali kwambiri. akutali Ali kutali. Brian, ifetu anthu aja tikasankha timakhala adalira kunena kuti they will represent Shire Valley. okay Koma ifetu aphungu athu samayankhula mpaliamenti. Aphungu athu samayankhula mpaliamenti. Aphungu athu ndinganene kuti ndogona kapena vuto lawo lenileni ndi chani. Chifukwa enawa mavutowa akulira kusanje ndipo akudziwa chomwe Shire Valley imakumana nazo. Koma they don't address the problems. Chifukwa iwo ajangati mbadwa za Shire Valley amene okapa forefront. yeah Kumafotokoza kuti ifetu kwathu ku Shire Valley ku timakhala ndi mavuto awa. Koma ife aphungu athu sabanga zimenezo. samveka Nthawi yomwe iwo amadziwa kuyankhula ni nthawi yomwe ali nsonkhano wachipani kumidziko. Akateronso amasowa. Ndimanena kunena kuti nthawi zina mwina zitukuko zimatikanika kutipeza chifukwa cha anthu amene timayika kutsogolo. okay Ndamene akugonanso kwambiri kutsogolo. Chifukwa ngati aphungu azawo amadera ena amakwanitsa kupanga zitukuko, iwo amavuto awo ndi chani. CDF fundiyo tikayang'ana imakhala yofana nayo mpingo na yes. Iwo yawo amapanga nayo chani. Imayenda bwanji. CDF palibe chimene chochitika kuchitu ku Shire Valley Palibe. oh Choma madziwa bonanza atu. bonanza kuchitika mabonanza kwambiri ku Bonanza ndesu mungauza. mabonanza kuchitika mabonanza Ndizo mwa madziwa. Brian ikakhala bonanza iwowa sangaganizika wili. onse aphungu anu meneko Ngati mwina ndaonako ndawiri atatu amene anayankhulako parliament. There's Gladys Ganda and Kafa Mandavana. Kafai Yes, once I saw him akuyankhulabe olako bana akwatwamba kutani kuyankhula. Mwina video yange nake mpaka ndinayankhula kuti mwina ruti bemphe boma ilole azibalatwa ziyankhula chiyankhulo chathu chisena. omukezo kuti munavuta ndi chizungu Kapena mwina ndi chizungu. chisena ndi akhoza kuchaya umeneko Ndipo inu kodi chisena mmalankhula kwa basi. Ni Machilonga shamwe. machilonga shamwali Machilonga maningi shamwe. Lilime manivura vuchinja dai. Koma anthuwa vuto lawo lenini sindikulidziwa. Chifukwa tikayang'ana ma areas anzatu azinzawa kuyesesa. Iwowa akangowina amasowa amadzioneka nthawi ya campaign. Umodziso mulibe Brian. okay mwatsogolera kumeneko Mulibe. okay Especially ineyo area yomwe ndinayang'ana kwambiri kulolerana kumavuta chifukwa cha maparties. So amazitenga kuti uyu farindo wachipani chichi ineyo sanganduze zochi. Koma momwe ilili Shire Valley panopa sikufunika kuti ineyo ndo wachipani chakuti ikufunika working hand in hand. That's right, yeah. Kuti that's right chinthu chija chiphuke mwina 2 to 5 years. Tizakamba mbiri ona kuti Shire Valley tunthaina yake makumana koma mavuto aja sakusintha fwacho kuti atsogoleri samali kusogolowa ndamene sakuyambirira sokugona. so ndale zikukhanga zikuchedwetsani Zikuchedwetsa so kwambiri. pamakhachi mkulirano kuti awa nga DPP awa nga MCP awawandesa pamatakhala conversation yabwino na kuti aliyesatha kuchivula chipani chija nkuzitenga kuti ana banja limodzi.
That's right, yeah. Achimweni vuto ndikuliona bwanji. Nimona ngati titele. Itapangani ngarana banja limodzi. Zimaganika. As long as ine ndili wa DPP, as long as ine ndili wa UTM, ine uyu wa BBC ngando zochita. So vuto ndi utsogoleri? Yes. Amene waswa ndi vuto lalikulu. Too much sleeping. Nthawi yonena kuti they should address mavuto eni akulu. Even mavuto ali apa. Brian kulima project ku Shire Valley aja. Iwo aja they need to be in forefront. Kupanga push my project. That's right. Kuda take akulu project imunayambisa. How far is this project? Kodi project ichodo efajana. Zimene zijazo Brian sizimachitika. If I'm telling you this, I'm saying for if there was a chance, the Shire Valley, itakusinta, this was the period. Ninganorika ni mulungu, kapena ndijani. This time to my minister waiting. Okay. When the opportunity comes, grab it. Yeah, when the opportunity comes, grab it. Yeah. Yes, koma ifeo ineyo mbali yanga. Palibe chomwe ndikuona being two ministers chomwe chapindulira ku Shire Valley. Okay. Chifukwa that's on opportunity mwina kuti mwina iwo aja ndamene amandikana ndi HE bweza kumapusha benditu kuna kuti abwana kwathukutu kunayambika project kuma up to now there's nothing happening. Chifukwa being the place in that office is a busy office. Sangakhale una kuti constituency yawo kuti ikuti bwanji. Komanso sizikufunika munthu oti achoke kukalonga kapena unachoke kumulanje kapena kumachinga azikapanga push ma project aku Shire Valley. Zikufunika iwowa ama leaders athu aphungu athu amene feyo tinadalira Shire Valley kuti wawa foti ndanatu mavuto wakwadziwa akuliramo apita mene munjamo akapanga push kunena kuti ma project athu abwere mwina Shire Valley nkusinta ndamene sakugona. So you're blaming atsogolerani kuti sakukuthandizani? I'm blaming ndipo chitandachi ndikwasenzesa. Okay. Ndikwasenzesa iwo. Not only abano pawo, koma I'm talking kuyambira mbuyo. That's right, yeah. Kunena kuti anthuwa anakhala kuti amayima kunoko ife Shire Valley timabwani mavuto awo. Ife tu Shire Valley tini mavuto awo. Trust me, at least ziwiri zitatu zikanasinta koma samayankhula parliament muja timangowaona ine I love watching TV Brian. Okay. Ndimatopa muchiro mbalango angogona basi ndoti chomwe nazawocho amavumira chifukwa ndizotheka unoti amathoka ndi nzeru noti mwina pali china chakatha kusutsa parliament koma just because safuna kudzuka mmene muja safuna kuyima amangokhala basi akatero ndeuti akatuka panja pajaja mdisa si nawo noti kukali parliament pano kunabwera kamera ma MP ambira majambulise ajambulise ifeso timangoti okay mwamaliza kaniata akatera abwere mudzimu majaketi yavata ngata kupanga zanzeru ayi ndithu ndasi ndikudziwa unoti abale angawa akufuna kuti munthu achite kuchoka kuzomba akatipangire push ma project zimayamba ndi iwe mwini khomo. That's right, yeah. That's right. Iwe mwini khomo ndamene umayenera kutamanga kuti nditere kuti ana anga thandizike. Kodi madera ena kumakhala ngati voice of Chingale tingwerekeza friends of Chireka sons and daughters of Likuni. Yes. Kumene kuku mulibe simmalankhulana anthu aku Shire Valley mulibe mafora amoti mukhoza kumakambirana zinthu ngati zimenezi museka amayi kuzimvera chisoni. Okay. Sinduseka Brian. Iferu tili ndi neck group. Neck group? Tili ndi ngumano asina ndamanganja. Okay. Ndi magulu onena kuti ndiyambe ndi neck group. Okay. Neck group with Brian. Mene mumu kaya ndi TA, kaya ndi Kasala, kaya ndi MP. Yeah. Amene mukumudziwa kunena kuti uyu anachokera ku Shire Valley. Kumene kukaliko. Okay. Ndikomwe I notice kunena kuti there's a problem yozimva kuti ineyo ndine wachipanisha kuti uyu sangano. Kumene kugulu limenelo. Zimatheka kunena kuti will bring a very important topic. Amayankhira ndawiri atatu.
koma let's come with an unnecessary topic. My message amapopa one after another 24/7, including the ministers and members of parliament. Makana all good. Kuma kala obikisana zizungu ine professor ine ndani. The which I see not okay, there's a problem gambira ma leaders. Aba bikisana zizungu? Umene ko. Tikakamba ngoma no asena. Ndomo madibanga ifeyo ngati anashire vale kukhala chimodzi. Still tili ndi umodzi omwe ndikunenawo kulibe. Kuti tiyende hand in hand zukukanika Brian ushire vale. Chifukwa kuli mtima unena kuti awakayankhula afuna oneke ngati ndani. Pamatha munthu kubwera ndi nzeru yabwino kwambiri yonena kuti ifeyo patokhet kupatula even boma ulo mabungwe. Yeah. We can do it ngati anashire vale. Koma just because kunena kuti aoneka kuti ndophunzira, aoneka kuti ndiwachipani chakuti anthu amutame pagulu pala. That's where the spirit is. Zimathera ngote they can argue 24/7 without coming up with a proper kuti okay main point yathu yomwe takambirana pano ndiye. So inu yamayi mumalankhula ma voices aku kumene kukushire vale akuti bwanji ine tunayikidwa mu black book. Ine Brian ndimadziona kuti even ma member of parliament amadana nayo. Koma sizoti ndisiya. I'm not stopping until they wake up. You're not stopping? Brian, we have been quiet, we have been sleeping. Enough is enough. Ifeso zabwino shire vale tikuzifuna. Ifeyo so shire vale tikufuna zinthu zoti tikamakhala olo munthu akapita kushire vale kuja kuti mwina kudusa mapiri azitha kuona kuti wow uku ndikumalo ndipo tikukhala anthu. Ndizomwe ifeso tikutani tikufuna. Osati foti ndikumalire kwa dziko ndikukhale ngati kudzala. I know kuti gulu ambiri amadana nane kwambiri. Ambiri amadana nane fojene kuti ndikamala mkula ndimakhala ngati ndikukalipa. Komanso koma lero simukalipa to. Lero loto. Lero simukalipa. Lero simukalipa lero. Ndikamala mkula muja ndimakhala kunena kuti I always go direct. Yeah. The ties in, I even mentioned the name of a person. Okay. The constituency yake udakula constituency yanu kuliza kuliza. Yeah. Nde inuyo mutuuze kunena kuti ngati member of parliament timange bwanji. Ena mwana amene ndwa mwana ndipo ndine mwana mwana ndili machulidwa choncho. Zima ndipeza amandikambirana kakumanda ku parliament. Okay. Mwana izo mabana. Koma sindi makhala ndikwakalipira tu anthu aja. Yeah. If I tell you now kuti let Sidik me let kuanda chakwamba shire vale imakumbukire faja zabwino zomwe. That's right. Amabanga. If I ask a member of parliament apana ndi chani chomwe shire vale izakumbukire nacho ndoti ndisalo yachipani ndi t-shirt itu. Ndi chomwe shire vale tizakhala kuti wakuti adandisambirisa mbonguwo. Adanditambisa nguo. Ndekuti yana. Anandilandirisa salu. Nguo. Basi. Okay. Koma sizo wina akatingana kuti ife kwathu kunoko kuti chichi chitheke. Wakutucha. Adayesesa mbali yake kuti chinthu chichitike. Ife kwathu kuja sizingachitike. Palibe amene ndikuona kuti ninganene kuti he's trying or she's trying. Kunena kuti at least nthawi ina yake anthu azanyadiwa kuona kuti ifetu chakuti chinathika faja pakuti wakuti. Brian. No. Kulibe they have failed shire vale. When I say failed, I mean it. Amene. Sindikuikapo munthu. Simuyikapo munthu amayi. Ndokaphatikiza wose. Amene mukwakumbukira ndi Asidiki Miya ndi Agwanda Chakwamba amene anakuthandiza. Kwambiri ndipo ifadi marenga ndofunikira. And amene jawo even if let Sidik Miya was still alive. Trust me, shire vale nakasinda.
my project omwe tikulira pano pa that man could have pushed chifukwa yonena kuti he had the visions for Shire Valley. Okay. Ndamwina kapena if he was still alive. Mwina zikana. Mwina chimodzi kanise uko kandi maskulu wa kandi zipatalazi. Chimodzi chokha tikanakhala ndicholira kunena kuti baja aisisabe ichi chatani kufunika kwake kuti achinyamata ngati you can break protocol kuti enough is enough as you are saying. Yes. Nkotani kumalankhula zinthu ngati zimenezi. Brian, kufunika kwa zinthu zimenezi nkona kuti achinyamata tikamatenga kumbali. Zitithandizira zitukuko za dziko lino komanso makomirire zathu. Okay. Chifukwa chonena kuti achinyamata ambiri amakhala ndi mantha ndiudziwa una kuti even on my page ndimakumana nazo uli ndi lawyer iwe zichiwangati zimenezi. No. Koma sizoti if they stay silent it will help. Koma akamaima pachoonadi if they voice out I don't think Malawi 2 to 3 years will be the same. Chifukwa zikufunika ifeyo achinyamata tiime kumene. Brian dziko la Malawi lakhala likulamulidwa ndi magongo akuluakulu nthawi yayitali. It's high time achinyamata they need to rise up. They need to fight for good development in Malawi. Chifukwa ngati sabanga achinyamata apano afuna tipangireni ndani. Ndifeyo kumene achinyamata chifukwa zimene zipindulira kuti Malawi atukuke apite pa chisogolo. Achinyamata ambiri ali ndi nzeru Brian. Tindanyamata not atha kuthamanga pa ground zinthu kusintha. Koma ifwa chamantha they don't want to voice out. Ndikalankhula ndimangidwa. Ndikalankhula ndilibe lawyer. Sizitipindulira. Lawyer muli naye. Ndilibe lawyer Brian. Lawyer wanga ni Mulungu. Chifukwa ndimakhala ndikuyima pa chilungamo. Ndimakhala ndikuyima pa chilungamo. Ululu wake wa zinthuzo ndikudziwa ndine. Yeah. Chifukwa the experience yomwe ndindakhala kwathu ku Shire Valley ndimaimva kwa wandi. Okay. So palibe munthu wina amene angabwere ku Shire Valley kudzayankhula ngati ineyo ngati mwana wa chinyamata wa Shire Valley ndikukhala chete. Nkona ndikunena zikufunika achinyamata tiyambe kudzuka. Yeah. Tiyambe kumalankhula ucholinga kuti Malawi asinthe zilipindulira ife tomwe achinyamata. Chifukwa panopa if you check ife achinyamata ndametu kupanika kwambiri. Achinyamata ndametu kuvutika kwambiri. Ndametu kumva moyo kukwawa kwambiri. Achinyamata ndamene tilibe zochita tikungokhala. Koma sini nomwe amene achinyamata amakupatsani ma 2000 kuti mukasokoneze zinthu. Kumene kujatu kumakhala kuganiza kumbwambwana. Kuganiza kona? Kumbwambwana. Chifukwa munthu amene umafunira dziko lako labwino 2000 ndikupindulira chani. Chifukwa I notice kunena kuti especially time of campaign. Imene iyi ndomwe achinyamata nzanga ambiri amagwiritsidwa ntchito zinthu zosayenera ine. Anamiza ndika 10,000, anamiza ndika t-shirt. Instead of for them kuti ayime kunena kuti no, ife tufuna kuti dziko lisinthe. Dziko likomere achinyamata iwo samakhati ali pa number 1 kumalandira koma which is bad for the country of Malawi. Chifukwa kuti at the end of the day dziko likusabe mwa achinyamata. Ndengati sitiyamba kuyima pano kumatumikira dziko lathu titumikira chani. Zikufunika kuti achinyamata azindikire atseguke maso. Ndiye chiyambire ndikulankhula ino amayi atsogoleri osada kuita nini kuti kodi uti chani. There was only one person who was very interested to understand chomwe ndofuna kweni ndi chani. At first, nali chulezi. Yeah, ofunsa ndine. Ine mundi yakafunsa langa. At first nanda? Nali Honorable Mai Abidamia. Okay. Yeah. She reached out. Yeah, she called me. By that time, inali nthawi yomwe kunachitika za Friday. That woman ilile tried anagwira ntchito ndito amatama ngabano ndi abe kupita kumathokoza abe. Yes, nzano akachita zinthu zabwino. Yeah. So I was so impressed ndi momwe anagwirira ntchito that period. Amayi Mia. Yes, okay. And even ndinadzayamikira impersonally sinimadziwa. Like I have never met her. Koma time we talked on the phone.
ufuna kuyimira kapena nauzuti yayi sizandali yayi komano is just for my home. Simufuna uyimira? Ayi Brian. Oh. Ine ndifuna change kushire vale. Okay. Ineyo sindifuna. So it's not about me udindi imire kapena. Yeah, okay. What I want is change shire vale. Okay. Ndipo ndimalandira ma thread sizo zimalipira komano sizo it will stop me. Ndibidiriza. Yaniri magamba ya maimia. Ndara ndiyankhula ndinafotokozera ma views yangu ta ineyo kwambiri zimango ndikhuza ndikamona kwati uja chani okay, I understand now. Chifana kuti anthu ena amaitenga mawu kunenera kuti ndifuna kuyimira dali. Okay. Which sindinaganizire kwa kapena kufuna kupanga zimenezo. Okay. Nditayankhula nawo ende ndinayamikira sonatata tokuza kwambiri kuna kuti nthawi ya Friday munayenda ndithu anapita kuplanta anapita kwathu kushire valley analiso 24 hours kuti kumene which she was the first person iso kuyamba kufika kusanje madzaji adavuta. Okay. Pamene azinzawo ma member of parliament anali in town muno kudikira kuti madzi aphwere. Yetu. So mwina nkutheka kuti atsogolerano akutionera madzulo ano ndimafuna mwalankhule mchisena famwina chichewachi mwina sitimvana mwauza chani anthu aku Shirevale atsogolera kumeneko chifukwa mwina mukalankhulana mchiyankhulo chanu mumvana bwinobwino. Mawu wanga kwa anthu akushire valley. Mafaranga ngambiri ya balanga. Yangane ndipempheni basi kuti akulumwe lekani kugona ni nthawi mulamuke anthu fe tiphatane manja kuti kwathu kule mwinango kuna chinja ibi pegona-gonapi mwapionatu tikuchelenga ndife pano panachenga ni munthu wakulonga rai kani munthu akuzomba rai ndife pano abala ndifuna tichelenge ndebebi pegona-gonapi mupileke nthawi yakwana kuti mulamuke kuti mwinango kwanuku nthawi inango muzanyadirembo kuti chii kwathu kuno linapituko pyondokana maso chifukwa ife pano Shirevale janjathu nja munthu rai mawanga nyema masankho akubwera ndipo mwanena kale kuti anthu atitsikira kumeneko ndipo awose amene asowa Brian akubwera ayamba kale kubwera ayamba kubwera ndithu ena anasowa 4-5 years ago atuso muzanayi wala tiwalandire bwanji alendo osowa timalizire pamenepo madzulo ano alendo amene adasowa mmaconstituency tichite nawo chani ndinanenapo kunena kuti amene akubwera ndi bonus za ulendo uno ku Shirevale akasewere ndi ana ake anthu amene wasalola ndilino ku Shirevale chifonera kuti anasowa panono aganizira kuchisena kuli mawu amanena kuti usatikane ng'ona chatukoloka kulotayi usatukane ng'ona usanauloke mtsinje oja chisana chika chimatira tima usatikane ng'ona chatukoloka mtsinje okay ne adaoloke mpemeneja sadawina mavoti adaiwala kuna kuti pobwerera afuna sonjira yomwe ija okay chizungu chake amati don't bend the bridge yeah kusikulu mdacha hadaisi chabwino nali pa MC okay so anthu amene wawa especially Shirevale they are not welcomed chifukwa ndi anthu amene so aononga so Shirevale kwambiri akudziwika mumadziwa amene anasowawo chikwadziwa tinawo marauni mutima awo okay koma panopo iye ayamba kufika mudzimu ndithu moti ngati mafumu samayenderedwa aziyembekezera kuti alendo ayamba kumafika obweretsa bonanza lero akasewere ndi banja lake Brian kuli njala kuli bwino ndalama ya bonanza yakagule chakudya anthu aji kuli bwino ndalama ya bonanza apasena chinyamata ayambe ma business kodi munthu akasewera bwanji mpira ninja Brian akasewera bwanji munthu sana aje wagona ninja akasewera azikasewera chani akagwa ground mucha
bonaza kakhale chitukuko chifukwa ndalama jaga ibereka kuti aigawane achi sizoti makhala ndalama jaga nzeri kuli ndalama jaga atenga anthu 5 kandi 4 loti akuluakulu ndalama ndiyamba business. Don't expect not awa momwe umakhala kuti wabanga invest. Their life will never be the same like that. Komano kwathu ngati chomwe anthu amaona ngati ndi chanzeru ndikubwera ndi mabonaza agawe ma t-shirt kenaka kupita ulendo uno kulibe. Those things takadu kuzonera kwa zaka and we are tired. Ngati akufuna titane nsonkhano uno tatibweresera chakudya ayi abale anga ndika business oti anthu muphunzire ayi ndakubweresera nawo akuphunzitsani ntchito zamanja apopo ndiye tiyendera limodzi. Yamba bonanza sigwira. Ya kulibe. Tisewera bwanji tininja. Tisewere tikagwa zipatala zathu zibe zipangizo zokwanira ndezi zikhala ba. Paka na tipunduke. Tipunduke Brian. Chifukwa choti wina akapanga bonaza ya 200,000 wagula mipira. Ndipo mipira imene iboledwa isafike kusanjeko. Abwere ndi zitukuko za nzeru ndiponso iye angabwera kweneyo. Ayi ndifani mangesewu mumuze kuti trekita yamba kuyenda liti. Osati ndikumangira nisewu iye ngati wale kambazanse mufunso kuti trekita ifika liti mudzi uno yambe kuyenda. Amene anasowa akabwera mwafunso kuti abwana nthawi ijayi mudalonjeza kuna kuti posivesi yanu inu mupanga zakuti ndatatiuzeni zinthu 5 zomwe iniyo temi yanu mwakwaniritsa. Akulozereni zinthu zomwe inu tidzifunsana mafunso. Osangombera mwana. Anene roke baremu yanga apa janalonjeza zakuti nde ndapanga zinthu 4 or 5. Aloze. Akakulozera na amene ngadali ndizoloza. Okay. Koma ngadana so alibe even choloza choti inuyo kudera kwanu komungali kuna mungano ta bwana aisesa panga ishi. Amene yo musiyena biti. He is not a true Malawian. Amene ondandokhutisa mimba zawo Brian na Malawi akakuvotera anthu kumakhulupirira kuna kuti awati sinthira mavuto akungonenepesa mimba zawo kuyiwala anthu amene anayika pamene pacha chifukwa anthu ajatu ni ntchito tinalemba ndife. That's right. Akama iwala. Ndeti nalemba ndife. Ndaiwa ajamafuna akafika pamene paja ife mabwana amene tinalemba ntchito tidzapembezera so kuti atipangire zinthu zomwe tinatuma. Sizuyenera kuti. That's right. Yeah. Ndaiwa ulendo uno akamabwera kushire vale ndiyambire so azibale kunena kuti if you know you don't have any vision for Shire Valley in the name of God malire mabiri asatsereke mabiri ayi kuli bwino ife tizikhala opanda ka president kaya opanda maphungu tizizoti tikuvutika ndi pachione foti tilibe anthu otithandizira. Chifukwa there is no way tinda phungu kati ndi president tinamusanga at the end of the day ndamene so tikuvutika kwambiri kuli bwino lenda uno ballot paper ingothera mabiri momwe mpamira lepo isavutike sonko zama sample sizikukuthandizana mene palibe imwe tikupindula nawo even misonkho imwe timadula sitikupindula nawo ndamene tikuvutika kwambiri. Ndiye kuli bwino ifeyo zo voters zisamatikhudze tikamavutika Brian we know unotoke apa ngati Shire Valley ikuvutika difonyo nena kuti ilibe yaphungu ilibe wathandizira. And let me make this clear kwa mabungwe kunena kuti ku Shire Valley kusakhale kumalo kopangira ndalama chifukwa kuli mainjiwa kumene mainjiwa ambiri kuposa ma district ose bala nde kuli mabunge amango badwa ngati chani koma few 3 days amakauda so uku kusiko pangira ndalama siku kusamadziwika kuti ndikumalo in the time unoti kwachitika ma floods or mufuna mujambule mudumizire kwa ma donors. We know ma organization ambiri makani ma donors muti jambule ife tizienda maikwa inyagewa kenako kungotisiya ayi ku Shire Valley kufunika ndipo kunakaene okhala chitukuko kwambiri ndikumene kukula kuli mabungu ambiri mabungu zinaoneka lopano ntamba kuwerenga 15 anadita ndio usaje simupindula nawo ayi to amene chomwe mubwera nayo ndi chomwecho yoti lero tigawaniza kandi ma 50,000 akunenedwa kandi bwanji akatero 2 film umangoona magemu ramba kusowa kenako nde ichi dikaziseno amene alibe vision ya Lower Shire asabwere pa campaign kaya ndiwe mwana wa Shire Valley ukuganiza zokayimira uku
koma muruma komo mukuyenda zonto ungokhutisa mimba ndi ana ako mwaulemu mopempha Brian asabizikeko because this time we need my leaders amene akatimire ifeyo amene they will stand in parliament for us amene they will push my project kuti ateke for us. I'm not saying munaya kuti zizikhala zija zoti zichitika pompopompo koma they need to learn to work hand in hand ngatana banja limodzi. 1 2 they need to have a vision kuti ifeyo tufuna kuti semester yathu ikamata Shire Valley ikhale ili apa at least zavutisisa ikhale ili apa koma if you don't have that vision whether ndi chipani kaya ndinu maphungu kaya ndinu makhasala mukudziwana mipando anu momwe mapasiyana Shire Valley mungoisiya it's okay on ingokhala bayoka opanda ma leaders chifukwa ma leaders akugona. Nthawi ndi imene yatithera muyimaliza bwanji nkhani inja ikulu mudandaulira Shire Valley kuti sizikuyenda kwambiri muyimaliza bwanji nkhani Brian kuyimaliza kwanga nkhani mini ndikhudza Chinyamata. Yes. Kunena kuti if you voice out zitithandizira ifeyo amalawi anyamata tisakhale chete ni nthawi yonena kuti Chinyamata tidzuke ni nthawi yonena kuti we need to voice out, we need to act kunena kuti ifeyo ngati Chinyamata this is what we want. Ma vision 2020 aja tizikhali ndi vision yonena kuti ine ngati Chinyamata ndifuna kuti Malawi kamafika nthawi yakuti ikhale ili motere. So kumaliza kwanga kwambiri nkona kuti we need to have a vision. Yeah, I think you have summarized it very well. For Chinyamata feso ndamene timagwiritsidwa ntchito mu zinthu zina zosakhala. Kwambiri komanso osalolera kugwiritsidwa ntchito ndi andali. Musalolere kugwiritsidwa ndi andali for the akupasanika ndi 100,000 50,000 karukwane wakuti ayi musafere kamati chani mimo waina yake pano anyamata ajama apatsasa na piti kuda amapatsa mpaka momwanso anyamata. Yes, ndinaonapo ndithu anyamata taledzera zija zosakhala. Musagwiritsidwe ntchito zinthu zonena kuti sizikupindulirani sizikusinthani niyo moyo wanu. Munthu akamene akufuna kugwiritsani ntchito akhale ndi vision yonena kuti akupindulirani chani niyo ngati Chinyamata chomwe akufuna kutumanicho. Chipindulira chani dziko la Malawi, chipindulira chani area yakwanu. Osati akutumeni mukati kwani munthu munyamulezi kwanje sizikupindulirani. My Nthanda given Khumbanyiwa ndi lachisenaso fuka Khumbanyiwa tinachokera kucholo koma agogo athu anapanga maziko kuchokwa ku East Bank. Amene ali IMP achanipambanga agolo. So mwati inu ndale ayi sitimva kuti Khumbanyiwa aja akayimira. Ayi ndikuthokozeni mayi Khumbanyiwa. Titakuita nani kuti mubwere chifukwa timangoona ndithu apo ndi apo kuti munthu yakulankhula zamphamvu tetati ayi tabwerani kodi mukuti chani ndero takumvani ndiro ndathokoza kwambiri Brian mwatilemekeza kwambiri pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi mayi Nthanda given Khumbanyiwa amene akumenyerera ufulu wa chigwa cha Shire. Ndine Brian Banda kufikira Sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina tingoti makomano onse and goodbye.